Hello, sopite. Tuni nikhon jong kimanchah na ho lou lai a ho. Thanom tah in na ve khom kit utin, jan lhah langa go themkhat hung ju in, hatah chun ju hih jongle lei themkhat hung nou na. Ahi a chu tuni a hi thil kiso ho, thil keh ho hi phu di ti ahin, alei ho hin kisutheng in tin. Lang ho dung khu hin kisutheng a, chule, thil keh anjang hile, malcha hile, bo thei thei, phu thei thei chu hin kiphut di hin. Hijeh a chu lunglut tah a patna pat a chaina gei, ngailutna nei tah a hin avet kit diu. Chule, subscribe bol nailou hon jong in bol uva, i kitho khom uva, pan i lah uva, thinglhang kimanchah ho, lou ma ho, toh dan ho hen lang, gam me ho hen lang, ipi jongle, maban a jong kipah thanom tah a i vet jing na diu va chu pan i lah khom diu hin. Tuin, lai, thil kiphuna diu ho jong chu hin kisutheng in tin, thil keh kiso kham kham ho jong chu na ve khom u hitin. Che ho hi ahitan. Che hile anjang, anjang keh ho ahi che. Anjang keh ho sot, akisona hi sot tho hitai. Phung jong hi pilhing go gam tan. Go ju lou jeh, nisa hat val jeh a chu kiphut thei lou hin, i phu jongle tui chap chap di hi a chu phat seh a kibol jou ji lou hi a chu kikoi koi hin. Chu hi anjang keh. Hitan anjang keh ho hi lang, achung lang, chi lang ho khu hin kisutheng in tin, lang ho a khu in phu diu hin. Chule malcha keh jong hi sotna kiso u hitan. Chu hin akhan vang kitoh pon. Chu sese hi hitan malcha keh hi. Phu phat phat ho hi lhen doh ding. Phu phat phat ho, akilhit lhit ho hi, chu ho hi, phu phat hi gam tah in, malcha dong jong, malcha dong athao pa ti dam jong ho hi. Chu jong hi tui kichap chap ma na, na akihin su hin. January kum bul langa kiso pan ahi tah jeh a chu, tui pi lou le hing doh jou lou di hi a chu. Tui thahatna a chu hin kivah hing hing hin tun. Phu phat nin hung kisa gam gam ta e. Malcha keh hi atam jo koima behseh nin lah nom ji lou. Ajeh chu chi hi malcha keh kiti hi alah hi nom thu hilou hin. Lah sanga jeh min mi soham khat kichoh chu bailam asah jo hin hijongle. Kei vang chun ahile i khot tah a i bol mu chi jong, i khot tah a i boipi a i so a i mitso a ahile. Thanop jong um in. Lungthim jong akipah in hi a chu. Ningkum a hi, amu ka lah ji a, ka khol, ka khol a. Kum bul langa chu kan so hi. Chu hi, in kiphut nin tin akilhit lhit hi phu ding. Hiti a hi, ahung kilhit kit teng le, akilhit kham kham hi, phu ji ji di. Ti hitai tuni hi. Leiset chu themkhat hung nou doh a hijongle, go chu ha ju hijongle, so di ti, phu di ti hitai. Anunga chu nisa hung sat kha a hijongle, tui a vah hing thei hi kit jongle. Chi hile lai gol a hi ka loinun broccoli phung 30 ham 40 ham ana phu hin. Ahin ana hoi lheh jeng tan. Nisa sat toh lei got behseh jeh a chu ha jong kiha phu ngam lou. Tui a vah hing di hi a chu. Themkhat avetna ti tobang a chu. Ana phu hin tun hi chan chan ana pha tan. Apah ho hung kisem vah tan ti. Lou vang hi ga kap jap ngai. Ti lou le ado ho hi atel thim deh duh in. Broccoli hi min aduh tahtah jong chu um in tin, kei vang hin kaha duh behseh in, hijongle anche lou hing ho hi iga bol a ahile, alim iga mu a iga thanop jong chu apha ahin, chule juh thei ijuh a, peh thei jongle iga kipeh to a, iga neh khom a hitia chu um le phatchomna tampi um ahi. Mai jong chanchan na pha te, akibom le lu jeng te. Na hoi lheh te. Maiche poh du chan um te. Adu chu. Chi ho hi hile matah a ana kiphut ho chu hite. January lha a kaphu e. Chu hi malcha dong. Malcha dong hi chu ngatpa kol khuti a ningkum a chu achi kan kila a kaso a kaphu e. Chu hile malcha pom. Malcha pom te chu. Hingdoh set set gam tai. Lai jong sat thei khat akeh. Chilai lah ho ahin. Tuni hi atila chu akeh. Ana lhin lou phat na chu. Lai kah seh seh a hi kiphut na ahin. Lai kah a hi phung 100. Lai kah seh seh hi vang a phung 100 lang lang ho hung kasuh theng hin. Suh theng phat a lhing kit tan chu jong hi bo theng kit ding. Tuni hi kiphu man le phu di ti e. Thinglhang kimanchah ho. Lou natoh ho, muchi chivo ho. Lunglut tah a ve jing ho jal in, kipa thu kisei in. Chule ave a ima bol nailou hon jong subscribe, like ho, share ho chu ngailutna neitah a ibol uva. Pan ilah khom diu ahi. Imachal jing na ding uva chu pan ilah khom le phat khat le ilolhin diu, mi tampi jong iphatchompi diu, ihetna ho jong ikihilson to uva le chi chu eiho a dinga khantou machalna hung um de. Malcha dong hoi lheh jeng ta e. Ga loi loi hen kadu che. Anjang phuna dinga hi langtou ho sese hi tuni suh ngem di ti hite. Anjang lei dinga. Chilai ho hi kan suh ngem hon de hi. Tengle anjang kan phu hon de. Lai ho hi anjang phuna dinga lai di ti ahite. Kipat di te. To a koi di te na. Koi doh ta hi jo. Chi ka hi in ke na. Kangkui chu um nalai hi lo. Hai, hai, hai. Gumal hung lha kit ta e. Chu hi anjang keh boh ahitai. Chu hi hin kiphut deh e. Anjang. Anjang kadu e kei vang. Malcha keh jong hi a, hi ga kibot e. Chilanga khu lhen nalai deh e. Malcha keh ho jong. Chu hi. Lhen thei chan lhen deh tai. Chi hi malcha dong jong, malcha pom jong. Chuin kiphut le go hung ha ju ngal le go jong hi themkhat le ino pet pet na hi tia hi kiphu chop jeng lou le go ju a kinga nga le kile gam di hi ti. Chu jong tah lha val gam ta. Tua hi alei ho sit ding lang ho lai di ti chu hin video ho jong chu hung sao val le hin ji a chu aban lang le video jong ban nei cha in sem uva ahung kiphu lang ho ahung hin doh ahung ga su lang ho i dam uva ahile ban nei cha chun ti chun hin update tho u tin ban jom a i vet jing theina ding uvin hiti chun video chu ban nei chan hin sem tho u tin alei hung kisem chai a an kiphu na ho ti ho chu video aban ban a in vet diu hin ji a chu subscribe nailou ho, like, share bol nailou hon ngailutna neitah in bol uva i kithokhom uva pan i la uva imachal jing diu chu kinepna jong ahung kiphong in damsel cheh u tin video aban teng a ahile i phuna ho ahilou le ahung hin doh ban nei cha a chu ama hin dungjui a chu update in bol diu hi ajeh chu abon a chu agom sop ma chu kibol thei lou hi a chu update ho in bol tho diu hin pon tho tah in pan la jing u tin damsel cheh u te.